sumunusan salu naroha. Imana mangaramuti hati-hati pikiramna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batani hita imana tersurat di Pesalmen bidu obat ayat 21 ayat sia tangyo kamu mahatani di bata. Say alusi maahu ali di batani hati uraku yahujuhu jala palubang aku jumpa hagugutan masih maroham dia aku jala tangihon ma tangyaki iya hamu pinopar ni jolma sedia liling do di rohamuna dia salaki sedia liling do di halang di rohamuna nasoha saya jala di oromuna gabus unang soboto hamu marhasurungan do di baca kuba akka hasian matua di tangan cakuba do molo hujo ibana holso kamu nianma unang dapotan dosa marhusarin dia marohamuna dumro di podoman ham asal sona kamu beliau kamu ma pilihan nanti orang jala marhapo satu cakuba maham lendo akan nama doktu isema manupak nadinggan tu ita alai ali jakuba saya pasodak koma tu kami sodang nibuhim kumudang dolas ni rohaku di beko sian dinasida di hamasan ni gotilot emi dot anggur nagali situ tu seorang doaku upape yakut mamit tornop ai sisada horo ali jakuba pasona aku maringanan ima sahatna dia una donga saha porsiam adorang so sahat tita ima mernida trupuks na tabiging pinatolhas maju sada adong barita namar donga pura adong masada ina namar sahit natung masay posi iya ina taong penyakit langka na sopoladong dupe umum di boto jolma jalamol di boto akka parubat termasuk bisa ada dua nanasida alai hutani ina tanamar saiton tongon di sada pulau nageleng di situ tinggal inatong alai porsia di bana martangyang ibana di tangyang na ikkullianon ni di bata do hamalumon jala porsia di bana malum say na nangpe sait langka manang pige pia kaparubat di hutanay madok moldo malumi jala dang mungkin ala di bereng jala di boto nasida dang adong hiadopi di bereng suri sahit ala penyakit langka do ala di natai porsia do ikon pamalumon di batahun sahit ton nangpin sodong dopi sahit sono di boto zolma ninna marupaning ala dia makadong saha porsia di sada tikking markapal ma borhat ma rombongan ni aka dokter naing tu sada pulau tu sada negara ala adong rapot nasida di sada negara aka dokter ala ni di namar kapalo nasida hape di tonga lau Roma galubang nagugu nung roga lubang nagugu terdampar ma kapal nasi daun ima tu sada luat di sada luati ima di sada inganan tongon ima jenek tu bagas ni namar saya di jala di sima nasida alanunga topet botari dan adong ingan nasim ujung na masuk mana sida tu jawi HP di bereng ma adong di si sada ina namar sahid
Imanaking namarsay langka namarsay na po si. Apay ternyata dia makadong sa hapor siyaw. Siya tonga-tonga ni dokteri adong. Sada dokter na spesialis mengobati sahit ni natay. Jala dibereng tongon pas na dipilajari jala na dibotoy bana. Taringo tu sahiti ujungna di dokteri mati natay. Sa imong malum nok bain. Dungi las marwani natay dilemo jali juga ma malum ma sahit ni natay. Alang dia makadong sa hapor siya ado nanang berengot ta siya barita na mardong apuri. Siyan barita na mardong apuri ima tabirin na kangani kiluar biasa ang tangan ni di bata. Jala tangiang ni napor siya tangiang ni inatay. Porsya di bana di bagasan hapor siya na nampe di do jol mapurtiyon langka sakit ne. Alaya dong do ditongos di bata. Marhidi na kangani naso siya pamotoan ni. Akadokterin naso pamotoan ni inatay. Ternyata tangan Tuhan itu luar biasa. Jala delusi di batado tangiang ni inata na marsaiti na marsait na rengi na suado sahit songunin na langka. Alaya delusi di batang. Gabi dapat mahamalungan. Dia makadong sa hapor siya ido na nang berengot tadi baga sa tuputong. Di pesalmen bidu opatong. Delusi di batado akatangiang do juju di padubang di bata. Apalagi ma dia kagugutan do dia ka tangiang do dia ka sahit. Sada tangiang ni Raja David na tidak dison ima na luar biasa. Molo tayo nak kangani di patolkas Raja David do ima nakaning sahit na di pamalum sahit jala sahit ni perpesalmen tayo di buso nakangani ima sahit na biasa dunian holsoan marhusari dang buy murung saya ni perpesalmen son ima nakangani alar marhusari mol mur mana manang sa noang saya itu magurang di pertikeno tarok may saya noang di pertikeno na saya mol murung saya insomnia lapatan na saya insomnia saya na marhusari mo saya na mol murung alanya mungkin gudang patorna gay mabayan ima nakangani alamol mur mana gay mabayan mana saya ulo busar ang beniba na ima seolog kami mabiyar saya markusari di puruman na dasubuy murum alay ima na itay na pani di basur putong di pangi di mana tu di batang do asa marhaposan de la asa sonang imana di puruman na bertangiang may bana di hini nak tidak tangiang na ni parhatopo ni parpesalmin dia may di perhato po iba na do Tuhan ido nabuhi palubang rohana. Mulu tidak di ayat 5 ayat si luar biasa. Holsoad dunian ibana markusari do rohana dan bui mudum ale asasonang ido akani tidak manakani marhaposat tujahuba mau. Ido na luar biasa. Ido na hibat marhaposat tujahuba mau. Jala didok musi asa ibana pasonang roham marhaposat tujahuba hido napol bohame hita na marhaposat tujahuba nakaningani ternyata ido nabalga di ngulutong hasurungan ni naporsye ima dia me hasurungan ta tentu nakangani hasurungan ni akana porsye tangiang dohot olong ni rohani di bata tangiang ini papos rohata jala tu gudang do hama orotan gudang parukilata gudang nang akan namasa alay dia jadi terpukul di tasongon namasa tu si David dia metu songo dia pe borak na dia bakadongan tu songo dia pe pait na didok hapor siai didok marhapo satu jiba tu di bata mau unang pangasaho gugum
Unang pangasaw pikiranmu, alikon yang maruja kita holan di bagas tayang tayo hati koran di batang. Jana marhide ima di 20 tahun ajaran nahida. Asa totong di bagasan tangiang ngurutta. Lapatan di bagas tangiang totong tapi tuduhun ngulu halat si pertangiang. Asa ngulu si pertangiang imanakani bui dapot di mana sonang rohanan. Jalan yang dohon terpukau musa ima tu hita. Dia may asa totok kita ima halak na porsyai ido nagabe hasian di bata ido benalaking dia opati menarik dia opati di ayat opat takas di do sono. Unang soboto hamu marhasurungan do di Jahuba akka hasian matua di tanyo Jahuba do molo kucu ibana ima tabuna jelapatanna dang alani hibatna dada alani gicang ni roha ubana ido Raja Dabi songoni alai neng dohon nauti pos rohana ditangyo di bata jadi dohon ni Raja Dabi dang ge bisa da gicang ni roha mulu hasin di bata mulu lapatanna mulu hasin di jauh akada dana or si pata ge bakor gicang ni roha ala songoni ale ngo hasin nang di bata ima gabi murah manang tadok marupani gabi sui nama rosuna jonok naro di batang ido halak nakangani songon anak kasian hasurungan di hasian ima hasurungan di lomoni rohan di batang hasurungan nagabi lam jonok tu di batang lam rosuk nin nama rupani jadi buido tabayakon di keluarga halak na marenakon si patah ama nasema bakasurungan tu gelengakan buido alani bakasurungan olu rupani di palian amang nai do omak neng naso pinabutuan ya kaya nakon na tu anak kasurungan ne ilia jajan na di liu nak kahepi itu harus itu orang lapatan ame ala hasurungan ni rohani ala malo mabuk roh ala malo ibana ima kedekatan anak itu kepada orang tuanya jadi lem di kedekatan na itu nak kita ida ima dipetulus manang jonok bak kedapot na niluan Jepang na cinalah napatan nadang tuk gugut ta alai kom marhapo sa jala mga saud di bataru hira unang pikirat jadi da sabu hitat sonang sabu hitat nok matata asa wui kaluar hita sian akka biban maba kita lam tabu murum menikmati ngudon ima di bagasan halak na marhaposan mahita ido benna teman ni minggu tai marhaposan tu Jahuba maham jadi tabuhi maturputong asa kosong dir halak na marhaposani ima mien di bagasan ibana baka dilok halak na marhaposani ima torus manorus rap marsigatung tuadu pani di bata ido kasurugata halani pasurugata songo pinopare di bata hita taingo ma songon nabi naini Raja Dabi di bagasan turputo tangyang neido ujahan tangyang neido ima hagugud di mana jala tangyang neido ibana di sini mana marhaposan saluhu nai di batulus jala saut sakat do loman lewata ala holna tibana behita marhaposan amin martangyang mahita ali Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung mauliatima didinggan di basang Tuhan sesa masakat do loman mauliatima diu amin